Evet, öksürük için şimdi ballı, kara turplu ilacımızı hazırlıyoruz. Balımız hakiki olacak. Kara turpumuz. Bu da malzemelerimiz. Evet. Bununla içini oyacağız. Delinmeyecek şekilde. Şöyle görüyorsunuz. Ben çekeyim. Delinmeyecek şekilde oyduk. Şöyle birazcık bal alıyoruz. İçini doldurduktan sonra şöyle koyup 3-4 saat bekletiyoruz. Sulandıktan sonra içiyoruz. Öksürükten eser kalmıyor. Kesinlikle denemelisiniz.